Pamiarsa, panglimbak Kota Denpasar pinaka kota urban muatang genah sane akeh. Sane ngawinang akeh wewidangan sane kauwah kawigunannyane. Kauningin daweg 5 warsa lintang, wewidangan pertanian sane sampun kauwah kantos panyatusan hektar. Kadis Pertanian Kota Denpasar AG Bayu Brahmasta anutin data pinih anyar warsa 2021, kawentenan wewidangan pertanian ring Kota Denpasar rauh mangkin kantun masisa 2.025 hektar. Ring warsa sadurungnyane, jimbar ring Denpasar kantos 2.068 hektar, mauwah 43 hektar. Yening selehin salami 5 warsa ungkuran, wewidangan pertanian sampun mauwah kantos 494 hektar. Sangkaning ring warsa 2017, wewidangan pertanian ring Denpasar kantun madue jimbar 2.919 hektar. Pauwahan kawigunan pertanian ring Denpasar akeh dados paumahan. Wewidangan pertanian marupa sawah nenten keni wesanan tur kantun degdeg jimbarnyane inggih punika 510 hektar. Pinaka utsaha nampenin kahanan puniki, Dinas Pertanian ngamargiang makudang-kudang pangupaya silih tunggilnyane nadosang wewidangan sawah pinaka agrowisata. Pangupaya inucap dahat kasumekenin mangdane mabuat ring tengahing kahanan perkotaan tur petani prasida nincapang pikolihan saha prasarana pertanian sajeroning nglimbakang agrowisata. Kauningin sadurungnyane Dinas Pertanian taler sampun ngaryanin jalan usaha tani ring makatah subak ring Denpasar. Sane kaaptiang prasida nes utsaha nguah wewidangan pertanian dados paumahan. Lianan punika, Dinas Pertanian taler sampun ngaryanin sawah abadi sajeroning ngukuhang kawentenan pertanian ring tengahing wesanan kaon aab sakadi mangkin. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.